program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Busilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. The #1 dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Katropa mo! Katropa mo! Welcome to DMC Net Radio FM Dance Party Mixes, a non-stop online disco party on YouTube. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Grupo mo! You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the world. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your #1 choice. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your #1 choice. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM, alas 7 na sa gabi. Okay, welcome back sa aton nga DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Kag sa aton nga New Year Countdown, kag of course subong. May bago kita nga DJ nga upod, no? So, mabatin nato ni set sa mga next aton nga program sa DMC Net Radio FM nga sa Facebook. Okay, si DJ Bern. Okay, DJ Bern, musta? Mayong gabi. Ang gabi, no? Pick. Okay, basi nakita niyo sa Saban, ha? O, siya ng gwapo nga owner sang Busilak, no? Sang Busilak, no? Kita sa Saban, mabuot kag siyempre gwapo, no? Kag manaming maluto. Okay, so pinanagila ka oras now 4 hours 59 minutes and 9 seconds na kag mag New Year na. Okay, kami ni DJ Bern anay sabong mag lingaw-lingaw sa inyo na. So nang may natin mo on DJ Bern? Siguro parapol kita, DJ Vic. Okay, may parapol, may Gcash nga ipanghatag sabong nga gabi. Yeah. Pilang ipanghatag nga Gcash sa rapol? So may ari kita nga third prize na 100. Okay, pesos. 100. So Second prize is 200 kag ang first prize na 300 pesos. okay, so ano? Kadalag ko sa premium. Dumaintra ko ba? Okay, so may ara kita kang raffle, no? So ang third is 100, ang second is 200 and first is 300 pesos na. All in all, sang 600 pesos sa magwa sa Busilak, courtesy sa Busilak, no? Okay, sa nagatamo sa ato sa Subong, join ka mo. Ang imon yung gid lang para ma-qualified ka mo sa raffle karon sa ang aton nga raffle alas 8:30. Alas 8:30. Ang imon nyo, i-send yung inyong ngalan sa dalom. I-like nyo ano amon nga live, no? Then, i-send nyo ang ilang ngalan, no? I-comment nila. I-comment ang inyong ngalan sa dalom, no? Para madala ka mo sa raffle. Kaya kung hindi nyo pag-ibutang ang ngalan nyo, siyempre hindi ka mo karon madala sa raffle, no? Okay, ang inyong ngalan karon. So, ma-include nato sa aton nga electronic raffle diri, no? Sa daya. Okay, so muna i-like nyo atong ang live. Then ibutan nyo ngalan nyo sa dalom. So okay, so si Pauline Manyapaw, i-type mo ng ngalan mo Pauline para may man entry ka karon. Then si Hernandi Pamaylo amo man, so i-comment mo da sa dalom para may 1 point ka karon nga raffle na. Then of course may ara pagkikita nga name that tune promo. Okay, name that tune promo, no? Sa name that tune promo naton, padamdamo sang sabat, no? So may 15 songs ako i-play.
Kag ang may pinakadamo nga masabat. So may ara karon nga 200 GCash. Na mga GCash kay premium naton. Di ba, Digibern? Yes, Digivic. Okay. Para baskin hindi ka taga Dumangas na pwede gid maka-join sa Okay. So may isa na nga nag-send si Hernan Di Pamaylo. So i-type naman si Hernan Di Pamaylo. Okay, Di Pamaylo. Okay, sang barangay sa Pau Dumangas, no? Ang ibanda dugang-dugang mo da para nga then ang second prize. is 200 pesos kag ang first prize na 300 pesos. Okay, so muna ka na i-raffle natin karon ha sa alas 8:30, no? Tanan ka mo pili ka intra parente Arlen Di Pita Depra, no? I-type ang alam mo dira, no? Kung wala ka man na GCash dra, kung sino may GCash diri sa Pilipinas sa mga paluda, no? Tanan ka mo nagatanaw sa bong, i-type ang ngalan niyo sa dalom, i-comment para madala ka mo sa raffle. Kang inyong ngalan ibutan diri sa Ay. Gina-shoutout ko dira no sa Burgos Street, ang mga pamilya ko. Si Mrs., si Angeli, kag ang duwa ka chikiting, si Sunshine kag si Abby. Araman dira si Taywakin, Okay. si Manang Madel Subong, kag Daychay Uno kag si Monica. Okay, mga ex mo, mga nobya mo sa mga nobya mo sa ibang barangay, ibang bano. Pati joke ha. Okay, simple tabi man nato na aton mga kagrupo no si Katubang June, bakit ay kami kay nagaling kayo daw sako na mo ginabasa na nagpangasawa. Kinagpangasawa pero mina masako no. Okay, then si paring Kiko Francis Kiko Tamisen no, so nag-support man sa aton ng mga live. Okay, salamat gid sa pag-support no. Okay, so butan sa ngalan niyo sa dalom, i-type nyo. I-type nyo ngalan nyo, i-comment yung ngalan nyo para one entry ka mo karon sa aton nga raffle alas 8:30, no? So ang first prize ang third prize naton is 100 GCash. Ang second prize is 200 200 pesos. Kag ang third prize, ang first prize is 300 300, no? Di pa ko mangita matanaw lang ka mo sa live namon. Sa raffle karon may ara ka mga premyo, no? Okay, acknowledge na liwat ang nakatutok sa aton sa akong nga Facebook Live, no? Of course, una si Herman Di Pamaylo, no? Sir, pa-shout out. Then si Gilbert Sobibi, sa may Sala Street sa Banusan, Dumangas. Paring Gilbert Sobibi, type ang alam mo sa dalong para madala sa raffle. Then, hambal ni Herman Di Pamaylo. Okay, did you burn? Hambal ni Herman Di Pamaylo, pa-shout out po ako sa pamilya ko sa Sapaw. Purok 2, Di Pamaylo family. Purok 2, okay. Sige, si Nini Lampitok Buendia, no? Type mo man ang alam mo Nini Lampitok para madala ka sa raffle. Then, parente ko Arlen Di Pita Depra sa may Hong Kong. May type ang alam mo, parente, para madala ka sa raffle ka na. Then, si Blaster Riga or si DGG Smar, no? Actually, si DGG Smar, member ba niya sang DMC ni 3J Prime nga nag-live man dati sang una, no? Galing kayo isa ako na sa subong. Okay, type mga alam mo da DGG Smar. No, kamuya type parang halingin sa tagipusoon yung ma-intra ka mo, no? Okay, bayang gabi sa tanan, nagapalamati. Happy New Year to all. Okay, from Nini Lampitok Buendia. Okay, so siguro ma-play kita sang song number 1 naton. Okay, di lang. Okay daw. For the meantime, mamati-mati tayo music. Okay, basta may tamiyong ka pa, DJ Burn? Basta may tamiyong ka pa, tamiyong. Sa mga imuto mga crew. Shout out man dira sa sa mga taga Busilak. Ang mga team Busilak, no. Ara gid si Mylene. Ara man dira si Dave, si Muting, no. Ara man ang frontline namon niya si Linlin, Okay. si Rose Ann, si Jean kag si Manang Elma. Okay din ang sa gusto gali magkanto sa Busilak, no? Ano ang pwede to nila makaon sa may Busilak, no? Ipakipublish ang imo ang mga menus. Bisita lang mo, no. So buwas sirado kami.
open kami sa January 2. Okay. No? Kag ang specialty namon, no? Mhm. Single double, linaga, pata kag batsoy. Oo. Okay. Kag mga lutong bahay. Hindi na sila magdabok pa kahit mahal mas mong huling. Kita mo kami sa una sang kasano to kumain kami sa labas, no? Kay mahal ang uling subong, kumain kami sa labas, no? Kanto ka mo sa Busilak kay ang Busilak ay igad ng karsada. No, hindi ka na magtalang kay dako-dako ila karatula din igad karsada. Kag siyempre barato ang ilang mga blakla na. Okay? So once again kanto ka mo sa Busilak, Itory dira sa may Banwasang, Dumangas. Okay, si Petit Champinsi nagtama man sa atong Facebook Live. Okay, comment man sang imong ngalan Petit Champinsi para sa aton nga raffle Gcash raffle karon. Okay, so ready na kita sa song number 1 naton para sa aton nga Name That Tune promo. Ang Name That Tune promo naton ang may pinakadamo nga napaktan karon sa 15 songs. Kung ikaw pinakadamo, siyempre another naman 200 Gcash, no? Okay, so ma-play na kita sa ato nga song number 1. Okay, ready na sa inyong mga cellphone, sa inyong mga dulunggan kag mamati kita sa aton nga song number 1. Okay, ano nga song number 1? Pamati. Number 1. Okay, so liwat naman sa ato nga song number 1 para sa Name That Tune promo. So i-comment nyo sa dalamang title para may 1 point kamo pag napaktan nyo ang title sang song. Okay, tama kapos nga kanta, no? Okay, comment lang sa dalom ang title sang song sang ato nga Name That Tune promo. Okay, DJ Bern, may nag-comment na, no? Yes. Si Champion C sa may Taiwan, no? Taga Dumangas man, mga duginis dari sa may Barangay Kali Dumangas, no? Si Champion C. Ambal niya, Happy New Year, DJ Cervic. Nga pogi, kag sa tanan. Kag upod ko sa mo siyempre si DJ Bern, no? Ang owner sang Busila. Kag siyempre, ma-DJ man sa aton sa DMC Net 3 GFM. Okay, ang answer ni Champion C, DJ Bern, is Touch by touch. okay, touch by touch, no? Okay, nalipat ko rin mabutang sound effects tani ka sang correct. Okay, so ang song number 1 naton tama si Champion C is Touch by Touch by Joy. Song 1985, okay? So si Champion C may 1 point na, no? So pwede ka mo, ang iban pwede pa makahabol. May 14 songs pa kita nga i-play. No, 14 songs, no?
Kag sa aton nga raffle sa wala pa ka-gets, no? May raffle promo kita karon sa alas 8:30. So ang imo nyo gid lang, ibutang nyo ang ngalan nyo sa dalom, i-comment as of now. Duha pa lang atong official nga nag-intra Digibern, no? Si ang third place. 100 pesos kag second prize 200 pesos kag ang aton nga first prize 300 pesos worth of GCash. Okay, Gcash tanan, courtesy sang Busilak, no? So, di pa ka mangita, samtang muna naga-shot-shot. Nag-upload pa mati sa amon na may chance ka mo karon magdaog sang Gcash. Okay, Ray, matulin ilagan or si Ray Ice Cream, i-type ang imong ngalan sa dalom para madala ka sa raffle karon, no? Okay, si Rejoy Donisa Sanchez nagatanawan sa aton, no? So, i-comment mo imong ngalan, Rejoy, para may 1 point ka sa atong raffle promo. Then si Aris Sagulino. Then of course si yes, Happy New Year hambal ni Ray Matulin Ilagan. I-type ang ngalan mo da, Ray, para may 1 point ka karon sa aton nga raffle promo, no? Okay, para awat pa ang magdaog nyo karon nga GCash nga 100, 200 kag 300. Sa aton nga name that promo, syempre may ara kita nga 200 sa may pinakamadamo karon nga nasabtan. Okay? Makatuna kita sa aton nga song number 2. Okay, tambay na dra kag mamati sa aton nga song number 2. Kag i-type sa dalom ang ngalan or ang exact title sang kanta. Okay? So ato nga song number 2, mag-rando pa ato ang computer. Ang ibutang yung lang exact title sang song. Okay? Title lang gid. Wala kami sang pakisang singer. Wala kami sang pakisang year. Kundi nga title lang. Okay? Hambal ni Pariente Arlene Dipita Dipra. Okay, Arlene Dipita Dipra, sa parapo lang ko Pariente. Hindi ko kabalo sang song. Okay, included ka na, Pariente. Okay, paring na Pilipiesta. Ibutang alam sa dadalom para madala ka sa raffle promo karong at GCash. Okay? Did you burn? Mati kita sa atong song number 2. Yes. Okay, para sa atong name that promo. Number 2. Alert aton yung mga aton yung mga listeners, no? Ang mga linuto nyo to sa dapog nyo, basi na. Okay, ang exact title sa aton nga song number 2 is Labis na Nasaktan. No? Paragid ni sa mga bigo dira from Ginilyn Yabo. So si Ginilyn Yabo ang singer sang 2021 team song sa mga bigo. Okay, kaga siyempre advice aton. Ano ba yung advice mo, Digibern, sa mga example pinama-share siya, gimbigo siya. Sa pimiro yung pama-share na bigo siya nang may mo niya. Ikaw be? Move on. Move on. So, ano siya, mapare? Mangita na ang iban. Mapare siya or mangita sa iban? Mapadudeng? Ngita na ang iban. So, ang namin subong chimpo, kaya mas damo ang lalaki sa babae, no? Di ba? Kagang may bonus pa. Kaya yung iban nga lalaki, nagapababae pa, no? So, kung hindi mo makuha ang tunay nga pagigugma sa tunay nga babae, kaya hindi ka mag-try sa babae nga lalaki, no? Mati joke ka. Okay, move on lang, no? Mangita sang hindi bala mong iba niya kon mabigo. Ang iban way nagapaligo. When kaon nagapaligo, ti simpre na matabo sa iya. Maganiwang pagid, no? Ti paano ka na makabunit sang sang babae kon maniwang ka, no? Okay, so na. Okay, so ang song naton is Labis na Nasaktan. Kag una gid answer Si Okay. Nini Lampitok Buendia. okay, si Nini Lampitok Buendia, may 1 point ka na, no? 1 point. Okay, ang aton nga standing sa aton nga name that promo si Pretty Champions is 1 point. Si Nini Malo Lampitok is 1 point, no? So, muna. So, ang iba ni ngagaw kay damo pa ita sang i-play nga song. Okay, for the meantime, ang shoutout kita na Digibern, no? Okay, si Janice Diasis nagtamo sa aton sa may Canada. Okay, so kayo na naghahatag sa akon sang 10 stars, no? 10 stars. Mga maaluan nga taga Dumangas, no? Okay, luwat sa wala pa nakagets, no? Para maka-join ka mo sa amon nga raffle promo karon, nga madaog ka mo sang GCash, no? Ang inyong madaog ka nga GCash, may first, second, third, no? Courtesy sang Busilak, no? Ang third place prize, Ang third place is 100 pesos. Second prize is 200 kag ang first prize 300 okay. pesos. Amo na mga daog nyo karon sa GCash, no? Ang imo nyo gid lang mga nagatanaw sa amon,
I-comment yung ngalan sa Dalom, no? Bisa sa abroad ka mo, pwede ka mo maka-intra. So far as of now, ang aton palang official nga intro. Sa Dalom para madala ka mo sa raffle promo. Okay? Mag-shoutout kita na Guro Digimern. Hindi na kita tunayin kayo na. Ari si Parita Noipi Di Fiesta. Okay, ambal ko no. Happy watching, pre. Okay. Happy New Year niya, ambal niya. Then, of course, si Nuba Villa Altar Piña de Bira, ang pinakagawa pa dala sa may barangay Hardin Dumangas. Ambal niya. Happy New Year, Digibic. Shout out sa akon nga darling. Daman sakto ya, darling. Kay Arnel de Bira. Kapalupok na ka mo. Ang wala pa kapalupok, pwede pa kapalupok ka rin, no? Mabakal pa kami rin ni DJ Bern sa Tabukan. Basta may makatultog rin, ang baligaan sa palupok. Ato dito sa may Tabukan. Nakatultog mo to? Wala pa ako pa. Okay, lapit sa housing sa housing sa subdivision. Subdivision. Okay, shout out sa akon nga darling kay Arnel de Bira. Nga nagaliso-liso sang litson. Grabe, doon naglalaway kami, di ba? Pwede ka labay da karon ito sang ulo. Kag sa akon nga magulang DJ Vic nga Bingbing ang Dundon. Ginbulag mo ang mga ngalan. Dundon. Ilabi na gid sa akon nga pinalangga nga nanay si Justina Piña. Happy gid ako sa DJ Vic. Kay diri sila nag New Year sa akon. Okay, basta mo gid ang mga mabuot nga bata, no? Basta mga mabuot nga bata ginakadtuan sa mga nanay, no? Tukon mga salawayon kasi na hindi ka na palangga. Ang nanay mo DJ Bern sa kan? Balasan. Balasan, may king kantuan? Ako na nagkadto. Tingnan mo ko kayo na, basta ginakantuan sang nanay, amo nang mamabuot nga bata. Kung nanay mo tutuway kag kantuan, ikaw na ang balkon ng butsingon. Okay. Okay, so, di lang. So, comment ka muna sa inyong ngalan, no? Si Ma'am Genevieve Hagunob, Humilya, no? Ang gwapang nga principal sang Dakotan sang Ermita Elementary School, na nag-monitor sa aton. Okay, din si Lorina, Dikilya, ano ganyan? Dikilya. Okay. Dili ka na, so nalipat ko. Sa abroad man, nagataga pa sang nagbigay sa akon sa isa kadlaw. 200 nga stars, no? Mga maluwan sila nga mga taga-Dumangas. Okay, Mate Lorina, pwede ibutang ngalan mo sa dalom. I-type ang ngalan mo sa dalom. Okay, si Pretty Champion, siya ngalan gali si Janet Dongines. Doon di mo naman yung ngalan mo sa muna. Sige, si Janet Dongines, so dala ka na, included ka na sa aton nga raffle, na. Okay, so wasi may mga shoutout ka na, DJ Bern? Mga kakilala mo to sa abroad? Okay, mga abroad, wag ito kilala, mga parente mo sa Balasan. Mga pamilya ko sa Balasan, no? Shout out kay, mother kag father ko. Kag kay Brad, kay sis. Okay, labot kita sa Bilog ng Kalibutan, labot kita sa Bulan, sa Biton, sa Bakong. Mga Bakong na sila tanan. Okay, so ang aton nga intay sabong si Hernan, dala check. Pakita ko sa inyo. Kamusang Gcash, hambala ka. Number 3. You're listening to The Beat with exclusive mix by DJ Gibbs.
Okay, did you burn our song number 3, no? Yes. Okay, so Nag-comment so po. kada mo sa nag-comment, no? Nag-comment sa aton nga song number 3. Kada mo sa insaktong answer. Okay, exact answer sa aton nga song number 3 is Forever Young from Alphabel na sang 1984 nga song na. So, sa mga bago mga millennials sa way pa kamusang time na nino. So mo sa ginahandom-handom sa iba nga dapat kuno forever young sila. Tapos yung iba nagpa-parlor, nagpagwapa. Pero hindi man pwedeng hindi magtigulang. Kaya karon kalaw ay man ako edad mo 120 na. Daway ka pa yung unto. Okay, so nag-exact answer si Lordel, no? Si Lordel may 1 point na. Kag salamat naman sa pag-participate Si Anrol Malinab. Okay, kag si Raymond Tulin Ilagan, may sakto man na sabat mo, pero nauna si Lordel, no? Kag si Nini Lampitok Bendia, sakto man galing na uli lang. Sige. Kadamo pa, may pila pa kita, may 12 songs pa kita i-play, no? So ang may pinakadamo karong mansiran karon may 200 Gcash karon, no, sa aton nga patapos ang party sa aton nga program, may 1 hour pa kita. Then sa aton galing nga raffle promo, so amo niyan lag ko yung premium, may arang Gcash nga third galing aton pila. Third prize is 100 pesos, second prize 200, kag first prize na 300 pesos. Okay. Sa hindi ka kabalo sa mga title kay ti wala ka may naga-research sila. So ang imo niyo i-type na ang ngalan niyo sa dalom para may ara ka mo nga entitle ka mo. Para gini sa mga suki, no? Okay, kalaban sa mga suki mo dra mga taga Dumangas man. Mix actually DJ Bake na. May ara man nga taga Iloilo kisa. Nakita ko daw may nagga-bike nga nagakadto, no? Nagga-bike. Then anong oras ka mo ga-open? Open kami alas 6 ang aga, hasta alas 6 ang gabi. Okay. So may plano man kami mag-extend maybe next year. Oo, parang sa gabi kayang gabi pang tikwi-tikwi na siya. Yan na sa mga sa mga palalagaw nga tikwi-tikwi na. Okay, so kadto mo sa Busila, kung namin ang pagkaon. Kanami sa lugar higad kalsada. Kag siyempre barato ang mga balaklo na. Okay, may paman pa ka mga kaldo, no? Hindi ka mo mag Unli sabaw. Unli sabaw na. Pwede sila ka dala balde. Ang anli, doon lang ka doon. Dine-in. Hindi pwede nga madala, no? Budab lang bang kaldo, budab pang inaw nyo. Okay, sa sa name Lechon promo, sa aton yung status, si Pretty Champions is may 1 point, si Nini Malo Lampito is 1 point, si Lordel is may 1 point, no? Okay, kato na kita sa aton nga song number 4, sa aton nga name Lechon promo. Okay, pamati, kag pakton ang title sang aton song number 4. Number 4. Mindanao Mix Club. Tanggal ang pawis at COVID kasama si DJ Michael John. Stuck on you. Got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Guess I'm on my way. Needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you to the end. Guess I'm on my way.
stuck on you. Been a fool too long, I guess it's time for me to go. Guess I'm on my way. Whoa, so hard to see, yeah, that a woman like you could wait around for a man like me. Guess I'm on my way. Mighty glad you stayed. Mighty glad you stayed, yeah. Oh, mighty, mighty, mighty glad. Humongous Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, did you burn? Yes. Our thank you. song number 4. 4 na kita? Yes. Okay. So, madami na nag-comment, no? Okay, from Anrol Malinab, bambal niya ko no, stock on you. Yes, siya Okay, kita stock on you. nakauna, no. Okay, din si Nini Lampitok. Amuman, sir. Amuman. Then si Lorder, stock on you man. Then si Nini Lampitok, stock on you. Then si Ray Matulin Ilagan, stock on you. Pero mas stock on you, kanina stock mo kayo, ka mo hambal sang exact answer. Okay, ang correct na answer nato sa atong song number 4. Siyempre, wala na para sa iban pa. But it's stuck on you from Lionel Richie sang 1984. Okay, so mga team song man isa sa mga in love man, no? Kung in love ka, siyempre, ang imo nga mga mata naga-period na sa isa ka babae. Pero sa mga panahon niya, mga lalaki, lain ang style nila. Kung sino man ang na-period sa ilang mata, pagtalikod sa babae, nagaliso sa iban. Amo ka man na, Digibar? Siyempre, hindi, no? Okay, so ang aton yung standing sa aton nga name that promo, si Champion C may 1 point. Yes, kag si Nini Malo Lampitok may 1 point man. Si Lordel or si Lorena Dilicanis 1 point. Kag si Anrol Malinab 1 point. 1 point. Okay, so muna sa ato mga standings. So, may 11 songs pa kita na may chance ka mong daog karon sa pinakadamo sang 200 pesos nga GCash, no? Basta mga scam ni, wala ni isang scam. O, pwede ito kayo mo scam gali Digibern. Also naman napta sa mong link na balasang doon nakabato ka masang Prince Hypermart nga link. Kag sang GCash nga link kag ano ba gatong basta daw pila gito ka link ang ginapang send sa bong. So man ang tawag naton nga phishing link no nga pag send na sa imo hindi man siya delikado pero annoying kay ti nonsense nga link. Ti pagkuan mo hindi ko mo mamapuslan yapon. Kag pag click mo na sa iya ang matabo na so masend na sa tanang mga friends no. So muna so kung makita mo mga link na kag daw hindi man lang importante hindi mo na pag-i-click na lang para nga hindi mo ma-reshare sa iba ng mga friends mo. Okay? Sige. So sa aton nga nagatutok sa aton nga 7,000 nga viewers, nag-in and out aton nga viewers no. Sa mga way pa nakabutang sa ilang ngalan, no, i-comment sa dalom ang inyong ngalan kay may raffle promo kita karon no. So for my 6 pa lang kita nga entry. No? So dugang kamo dira ang imo nyo gid lang ibutang ngalan nyo like si kay na si Ray Matulin, ibutang nga alam mo dahil sa dalong para ma-include ka sa one raffle promo, no? Sa one entry sa aton nga raffle sa GCash. Okay, so muna aton nga sequence karon. Okay, acknowledge nato na yung mga nag-share sa ilang reaction sa aton nga Facebook Live. Check kung makita ko mga reaction dre. Okay, so thank you so much kapag donate sa ilang reaction kay paring Noy PD Pesta all the way from Barangay Bakong, Dumangas. Then si Maymay Doloritos dala sa may Bakay Housing. Then si Nuba Piña de Vera dala sa may Barangay Hardin, Dumangas. Then of course si Pretty Champion C sa may Taiwan. Then of course nag-send man sa ilang reaction si to James Romo Perales sa may Cagayan de Oro. Then kag si Herman di pa Milo, okay, sa may barangay sa Dumangas. Then si Sir Rojix si Tablan sa may barangay Talusan, Dumangas. Send ka si Rojix sa imod ang ngalan sa dalong para nga madala ka sa raffle, no?
Yes. Then si Dumol Barulo. okay, si Morina Barola ni siya. Marina. Then si Anrol Malina, banta ko yung baliskad mo guro ngalan mo. Sino ngalan mo naman, Ben? Si kabi picture mo, ay gumagwapa si galaw. Lorna. Okay, ang ngalan mo gibaliskad mo, kagwapa galisi mo, dalaga ka pa. Patidyo ka. Okay, sa ato siguro sa Taipei, Taiwan, no? Sige, enjoy lang sa pag-introda. Then si Hilin Santos, no? Ako niya cousin. Then si Janice Diace sa may Canada. Araman si Lorena Delicana na nag-hard. Then si Junabel Donoso sa may Naluyan. Kag si Blaster RGA. Ga, apelido ya. Okay, di si Arlene Dipita di para sa may Hong Kong. Then si Gilbert sa Bibi sa may Sala Street sa Banasan Mangas. Then si Ray Joy Donisa. kag si Joms Francis Arcelon na pinakagwapa diri sa may barangay sa Pau de Mangas, no? Si Jumin Arcelon, no? Ang sa bangko daw lang tiyanggi na siya. Namin ang tiyanggi kay nagapautang. Tapos kan mag-utang ka way pagkapanukot, no? Munsakto ya. Okay, so si Sir Rodix Tabla nag-join sa aton nga raffle promo. Hindi kita magaling Sir Rodix na kay karon batayan mo kung nagdaog ka, no? Aton gali nga premium Digiburn, ano ganito? Ang third prize naton is 100 pesos. Ang second prize 200 kag ang first prize 300 pesos. Okay, so yes, GCash na tanan. Kung wala ka mo GCash, sama ka mo kay pangitat sa may mga GCash. Okay, then ang next na itong entry si Ray Ilagan, sang barangay Talusan, Namangas. Hindi pa ko mangita nga malingaw-lingaw ka mo subong, samtang mo nag-shot-shot. May free GCash ka mo karon. Then si G-Lord Buendia, no? Ano sa piyak ng monitor? Si G-Lord Buendia. Paki-inform sa mga family members nyo. Kaya isa lang gikangalan, isa lang gid ka intro, hindi pwede nga damo, no? Para riyas kita tanan, no? Wala may nalimtan. Si Lorna. Si Lorna po, name ko, kasama ko si Ate Champions sa Taiwan. Okay, si Lorna galingalan niya. Ano apelyido mo, Lorna? Ibutan tanan niya. Lorna. Okay, so sa Taiwan, basta mga Taiwan daw mga mistisa, no? Okay, na Ilonggo ka ba? Nakaintindi ka ba ng Ilonggo? Pag hindi ka nakaintindi, so problema mo na yan, no? Okay, si Lorna, ano apelyido mo man? Malinab ba? Okay, Malinab. Okay, Lorna Malinab. Okay, so now aton nga entry sa aton nga raffle karon alas 8:30. Pakibasa gani Digiver. No, ara si Herman Di Pamailo, si Nini Malo Buendia, si Pare Noipe Di Pista. Okay. Then ay dala kayo na. Okay. Araman si Arlene Di Pita Dipra, si Jeanette Dongines, si Lorena Delicana, si Sir Rogix Di Tablan, si Ray Ilagan, si J-Lord Buendia, kag si Lorna Malina. So, pwede pa kahingaga, no? I-comment lang ang ngalan nyo sa comment section. Okay, so kagkaroon sa aton nga raffle, dapat ara ka mo ha, kay hindi ka namon obligasyon. Mahala ka na kung magmayo ulo namon ni Gibern nga may ulo namon nga pagitaon ka mo karon namon. Pero mas manami nga dapat ara ka mo, kay paglawag sa ngalan nyo karon, i-send nyo ang inyong GCash either sa akon or sa kay Digibern sa iyang Facebook account, no? Or sa akon, siyempre pwede na. Para maludan ka mo anytime, no? Pwede man i-send nyo sa aton na nga live, no? Yes. Okay, si Lorna, galing ko, no? Taga Davao po ako, sir. Pero nakaintindi naman ako ng Ilonggo. Nakakatuwa dito, sir. May enjoy ako sa pag-live nyo. Okay, so talaga may enjoy ka sa amin, no? Pag hindi ka may enjoy, talaga may pinagdadaanan ka. Ang taong mahirap patawanin, malaki ang problema, no? So, try mo kausapin yung may mga problema. Kahit na alis ka pa ng pantalon mo, talagang di tatawa yun. Okay, si G-Lord lang ibutang mo, sir. Rapo kay Ara Silada. Okay, ato na ganyan butan na. Okay, katulad kita sa ato na song number 5, no? Kaya atong galing nimdachon, para riya sila tanang tag 1 point. 1 point kay Pretty Champion, kay 1 point kay Nini Malo, 1 point kay Lordel, 1 point kay Lorna. Okay, dugangan naton para nga damo inyo madaog karon. Okay, katulad sa ato nga song number 5. Okay, so biri din na sa inyo madulunggan kag mamati sang song number 5. Ang song number 5 ginasaot ni sa aton nga sa inyong mga lula sa unang panahon. Kag posible ginasaot ni man kay ti namin isa nga sautan
Okay. Ang balak nila kung anong nami sa utan. Sa mo ba, Digibern, ano nami sa utan? Laswa. Sabi ko, subak. Pero ari yan, namin sa utan sa mga dance floor. Okay, ari na ito nga song number 5. Bili din na sa inyong mga dulunggan. Number 5. Mangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice.
Okay. Okay, our song number 5, no? Do damo confuse sa aton nga song number 5, no? Okay, ang sabat lang nila chat-chat. Chat-chat man na sa matuod, pero may real na siya nga title, no? Check na to ba yung mga answer nyo? Okay, from lang. Ambal ni Lordel, no? Kung ako magdaog, i-donate ko lang gihapon, ha? Sige, lingaw-lingaw lang, Lorena, ano? Kung magdaog ka ron, pwede man i-donate mo sa amon ni Yes, pwede good. ni Gigi Berno para may pangtikrik kami, boss, no? Okay, ambal ni Rima Tuling Ilagan, ambal ako, no? Bogi Chacha, no? Ang Bogi Chacha, hindi na siya amo ng correct answer. May correct answer gid, no? Ambal ni Nini Lampitok, no? Chacha. Ambal man ni Lordel, Bogi Chacha. Chacha man Japon. Ambal ni Jimmy Dibel, no? Disco Midley. Disco Midley, no? Hindi siya Disco Midley. Okay, so once again sa mga way pa nakasend sa ilang mga ngalan dra sa dalom, ibutang inyong ngalan sa dalom, i-comment lang ngalan nyo para may arak amo karon chance nga magdaog sang GCash, no? Bali i-raffle na sa karon ang GCash. As of now, ang nag-intrap na sa atong GCash. Monitor. Sa GCash pala naton ang included sa atong raffle, no? Digibern, pakibasa ganin sa atong nga sa aton nga kwan nga raffle karon, no. So may ara nagila ta Digibern nga 4 hours and 7 minutes Yes. para mag New Year New na. Year. Sakto man 7-8 na. Basta sakto na guro. Okay, so wala man nakapakot sa aton nga song number 5. Nung ato nga song number 5, ginasautan yun isang una, no, sa may edad sa mga 50 and up, no, or even 40 or mga nearing 50, nagasaot kami isang una. Ang exact title sang kanta, siyempre Cha-Cha on the Rocks, no? Sang Anastasio Mamaneo band, no? So, Cha-Cha on the Rocks. Okay, galing nga remix version ni siya, pero ang tuno sim Japon, no? Okay, wala man nakadaog, nakapakot sang song number 5. Kadto kita sa ato nga song number 6, okay? Okay, very sa inyong mga dulunggan, sa inyong mga cellphone. Cellphone sa inyong mga cellphone ako. Nagasala ko, sabi ko sa station pa. Okay, very sa inyong mga dulunggan, kagmamati sa ato nga song number 6, no? So nag-uso man siya before daw last year nga disco, no? TikTok ni siya actually, pero sikat na siya nga TikTok. So kung ikaw mahilig mag TikTok, kaya ang TikTok hindi lang sa edad Digibern, no? Sa pailig-ilig na. May ara may mga edad na pero naga TikTok, no? May ara man yang wala edad pero naga medyo lagtok yang hawak, no? Pero wala sa edad, no? Okay, from Ria Dimson, Happy New Year, Sir Vic. Okay, butang alam mo damam sa dalong para madala ka sa raffle, no? Okay, ano ito nga song number 6. Pamati na mga ka-party. Number 6. Yo no sé de poesía, ni de filosofía, solo sé que en tu vida yo la quiero en la mía. Yo no sé cómo hacer para no tenerte las ganas que yo tengo, cómo hacer para no tenerte.
Okay, DJ Bern. Ang Yes, isa ito nga DJ song number 6 na. Yes. Okay, may nag-react ato mga viewers sa Facebook Live. From hambal ni Pretty Champion C, no? So, Obscuri. Okay, Obscuri. Hindi ka nakuha sa title mo na. Obscuri daw, no? Hindi mo na ang answer nga, ang correct answer. Hambal ni Lordeo. Hambal niya, Tutu, no? Okay, hambal naman ni Matulin Ilagan. Wala ako kabalo. Grabe, bago ni siya nga title sa kanta. Wala ako kabalo. Bago nga title sa kantang, wala ako kabalo. Sige, Ray, may mga dasan pa. Then si from Champion say si Tuto, no? Tuto man, no? Then si GGM doon sa Dibel nag-join sa aton nga raffle promo, no? So, dala ka na sa aton nga raffle promo. GGM Dibel sa barangay Talusan de Mangas, no? Okay. Then kadlaw si Pretty Champion say, no? Ang correct answer sa aton nga song number 5 na kita. Number 6 I mean, no? So, Tuto, yeah, exact answer is Tuto. By singer nga si Alma Zarza, no? Amo sa aton nga song number 6. Okay, so once again sa hindi pa naka-comment sa inyong mga ngalan, butang mo na sa inyong ngalan kay may chance ka mo daw karon sa aton nga parapol sa aton nga mga nag-likers kag nag-comment, nag-participate sa aton nga Facebook Live, no? Yes, simple lang comment ang pangalan. Okay, courtesy sang Busilak. Kag siyempre ang Busilak open alin Monday to Sunday. Sunday open makamo. Yes, Did you no? For half day? Half day lang, half day. Okay. Sa kada adlaw same man nga pagkaon Japon na makaon nila or may mga Yes, may mga ano man, may mga adlaw nga mo lang gid na makaon? Wala man. Same nga pagkaon sa kada adlaw? yes, may araman iban kisa nga bago. Oo, mga bago, no? So try nyo magkadto sa Busilak, no? Manami ang lugar kag lapit lang gid. Kag siyempre barato, no? Barato kag may paaman nga kaldo. Okay, so kada sa ato na song number 7, no? Kay iti oras ato na sa City 59 binano. Bawo, pili kita overtime ron. May kaman problema to. Depende ka na. Okay, sako nato ato na song number 7, okay? Ari ato nga song number 7 para sa ato na Name That Tune promo. By the way, ato galing standing sa aton nga Name That Tune promo. Si Champion C may 1 point. Si Nini Malulapitok may 1 point man. Kag Then, si Lorena Delicanang, 2 okay, points. 2 points siya, no? Kag Si Anrol Malinab, isa pa lang. okay, may 1 point. Okay, so kato na sa ato nga song number 7. Bili din na sa inyong mga dulonggan. Number 7. Okay, daw ginadisco ang din ni Champion sang una mo sang 1985. Okay, buta lang ang name sang exact name or title sang song. Okay, para sa ato nga song number 7. Okay, Ma'am Elma Estrella Braga Villa. Okay, Happy New Year mada sa imo, no? Ibutang hala mo sa dalo, ma'am, para nga may 1 entry ka sa aton nga raffle promo karon nga GCash.
Ryan. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. He was born to be wild, grew up to be wicked, talks and ready to live. It's DJ Victor Nosso III of Dumangas Mix Club. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, DJ Bern. Yes, DJ Vic. Okay, oras na ito na alas 8:04 na sa gabi, no? Kag ang iba siguro subo nag-imos-imos na sa ilang panyapon. Ang iba nakapanyapon na sigurado. Ang iba naman siguro subong nag-tagay-tagay, no, sa mga kolokal dira, no? Kag sa mga nag-inom-inom dira, so reminder lang nga makapuli pa kamo sang insakto karon, no. Hindi nga imbis mapuli kamo karon. Dito kami gipudyot sa ibang lugar. Okay, so malang song number 7 na to, no? I-check na to ilang mga answer. Dili ka na ma-start kay so ang una ginaga-answer ni makita sa akong monitor nga isa, no, si Champion C, no. But before that, so ang greetings ni Nini Lampitok, Buendia. Pasa ko anay sir, open lang ako pero hindi ako kasabat ka title. May obra ako. Okay, sige basta pamati ka lang dala. Okay, sa Champion C, no, body dancer shake, no, ginbalis ka dia. Body dancer shake, no. Ang answer naman ni Lordel. Si Lordel. Ang sabat naman ni Lordel, Shake Body Dancer. Okay, Shake Body Dancer ang title. Then si kuan naman niya si Lorna, Shake Body Dancer man. Okay. Then dito kita. Araman si Rochelle Ann Junio Di Madara, naga-tama sa atong Facebook Live. Do sa abroad ka, Rochelle, no? Comment sa imo dangalan para madala ka sa rapol karon, no? Ambal ni Champion C ha, kasadya lang. Kasadya lang. Pero wala sa insakto ha. Lapit-lapit lang. Okay, si Angeli Diazes, kilala mo ni siya? Oh, si ex-wife. Si ex-wife mo, no? Nag-monitor sa atong Facebook Live. Dibulong kami natin si RD Donasco. Nag-join sa aton nga raffle promo, no? Si RD Donasco. Nagkod natin si RD Donasco, no? RD Donasco. Okay, Donasco. Budlay kung daw nag-computer ka blaw, kaya imo katilaw eskwela computer. Thank you so much, good RD Donasco sa pagtama, no? Okay, so dilang kay daw isang sakto nga exact nga term, ha? Body dancer. Body dancer. Shake body dancer. Shake body dancer man, shake body dancer. Okay, daw wala sang lapit-lapit. So ang lapit-lapit guro si Champion C, no? Kay ang exact nga answer is body dancer, no? Body dancer ang exact answer sa ato nga song number 7 from Magic Fire sang 1986, no? Daw fourth year high school ni si Champion C. Kinusautan niya sa una. So shake body dancer, double skad, no? Pero ang exact answer is body dancer lang, no? Okay, so i-honor naton kay Champion C kay kay lang liwat to siyang lapit-lapit. Yes. Ay galing body dance. Okay, body dance. Ang sabat niya to sada kulang Japon, kulang R. Then shake body dancer kay Kwan. Okay, so wala na negro anong may sini? Wala na negro sa insaktong point eh. Oh, wala. Shake body dancer. Kay ti para des mo tatlo shake body dancer. Okay, so naalang negro may pila pa mga kanta, may 7 pa lang. May chance. May chance. Okay, katulad sa ato nga song number 8 na kita, no? So bilhin na sa mga dulunggan. So way pa nakasend sa iladang name.
Ibutan sa dalam kay para ma-include kamo sa aton nga raffle promo karon nga madaog kamo sang GCash nga lagay to DJ Bern. Yes, ang raffle ta subong may ara kita nga third prize nga 100 pesos Gcash. Second prize 200 kag ang first prize naton no. May 300 pesos kita worth of Gcash. Okay, so wala tama kay ti tanan yung nga sabat daw sablay lapit-lapit no. Kita ni okay na si Champion Sig yung problema no. Kay may kulang sa spelling no. Wrong spelling is wrong, di ba? Lorena no. So ginasauta mo sa 1986 mo gini mga kapanahonan nyo. Okay, kato kita sa song number 8 no. Dala ka mo ni sabtaway ka mo daw bro na. Lingaw kita. Okay, so para aton galing nga entry sa aton nga raffle karon no. So may 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. May 12 na kita. No, ang last na to si RD Donasco. Okay, ano na to nga song number 8. Okay, pabati na biri sa inyo madulungan para sa to nga song number 8. Number 8. Ang butong kayo yun, kaya daw mga millennial din kabalo mo. Tatabiti kayo ng mga millennial mo taga-pamatit. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, our song number 8 no. So check na to kung may kung may nakasabat sang inchak to no. So medyo hindi man siya tama kadaan. Hindi man siya tama kabago no. Pero ang iba nagakanta mas hindi nakanta na sa mga karaoke man no. Okay, so klaro sa tulibata nagatutok sa aton si Pretty Champion C no. Okay lang. Si ambal ni Champion C, sabihin mong lagi. Okay? Check na ito kung saktong sabat mo, Champion C. Ambal ni Ray Matuling Ilagan. Panghabang buhay. Okay, ano sa panghabang buhay? Panghabang buhay na problema. Panghabang buhay na girlfriend. Okay, then ambal ni Lorena, wala ako kabalo. Wala ako kabalo. Dubago ni nga title. Grabe title. Sino kanta si ni Lorena? Wala ako kabalo. Research ka sa YouTube, no? Then, si GMM Jr. Hello, DJ Beck, okay? Hello man na sa imo. Kag knalis nato si Nini Lampitok Buendia. Kag si Angeli De Aces, no? Ang ex ni DJ Bern, no? Doon sa may Burger Street. Okay, ang correct answer naton, ang song number 8 naton, ang correct answer, ang lapit-lapit nga sabat, no? Ang lapit-lapit nga sabat. Kag inchakto nga sabat. Is sabihin mong lagi, okay? Sabihin mong lagi by Menopause, no? Sang okay, so Menopause sa mga sikat nga banda sang 2009 diri sa Pilipinas. Okay, therefore si Champion C another 1 point. Okay, ang standing naton DJ Bern. Yes, si Champion C 2 points. Okay. Si Nini Malo Lampitok 1 point. Si Lordel 2 points. Kag si Anrol Malinap
1 point. Okay, tayo subong si Champion C kag si Lordel na. So may chance pa kamo kay may pila pa kita ka songs nga i-play no. It's 8:30 at 13 in the evening. Okay, pili kita ka overtime karon gamay ah. So makaulat niya ang New Year makaulat niya. Hindi ba din ang New Year kung hindi na mo matapos ang premyo. Makaulat ang New Year subong. Okay? So sa wala pa naka-send sa ilang mga ngalan, butang sa ngalan nyo. So nag-send si Jim Jan Dibel. No? So included ka na sa amon nga raffle promo, Jim Jan Dibel, no? Ang mga parinti ko dila sa Talusan, no? So basta may makilala ka mo dang naka-hook up sa aton subong. So butang ilang mga ngalan para sa aton karong raffle promo sa aton nga Gcash. Ang imo nyo gid lang ibutang ngalan nyo sa aton nga comment section. Kag siyempre anong matabo sa ilaga ni DJ Bern? Yes, simple lang, no? I-type lang sa comment section ang inyong ngalan. Kag may chance agad ka mga magdawag sa aton nga Gcash nga papremyo subong New Year. Okay. So courtesy sang Busilak, pila ka nang madawag nila nga Gcash, DJ Bern? Yes, so may third prize kita nga 100 pesos. Second Nakaron. Okay? Katulad sa ato nga song number 9. Ang song ang ato nga name that promo, may chance ka mo magdaog sang 200 pesos nga Gcash man, no? Yes, courtesy courtesy ni Digibic, no? DMC. DMC, ni Digibic, oh. Okay, so katulad sa ato nga song number 9 na kita, no? Asa lang kita sa 15, ah. So parang mabalanggi ka ron kung sila matagaan sang 200 pesos nga Gcash, no? Inta ka mo da para lingaw-lingaw lang. Kag siyempre, samtang na mo nagalingaw-lingaw, samtang nagaulat ka mo magbagong tuig, makadaog ka mo sang premium nga 200 Gcash sa aton nga name that promo. Okay, katulad na sa ato nga song number 9. Biri din na sa inyong mga dulungan. Alin na ito nga song number 9. Number 9. Okay, Maynard Manalo, chat ang imong ngalan. Chat ang ngalan mo para ma-include ka sa... Okay, liwat. So, okay na si Knowledge, okay na? Okay, Maynard Manalo, kuha ang imong ngalan na. Okay, ara na. Si Maynard Manalo. Okay, so atong nga name that yun promo nga madaw ka mo sang Gcash nga 200 pesos na may pinakadamo makapakta, no? Our song number 9, no? So acknowledge ato nakatutok sa aton kag nag-send sa ilang mga answer, no? Si Maynard Manalo, na palista idol. Ato na nga alam mo, Maynard, no? Okay, so ang answer ni Lorina. Okay, Love Sick Girl. Okay, check natin sa aton nga monitor kung sakto giman. Okay, actually ang aton nga name ang song number 9. Team song ni sa mga pang busted sa ilang mga nobyo, no?
kag nobya, no? Basta gani bastidon ka. Siyempre ang maging maning matabo sa imo, malabsik ka. Malabsik ka. So ang correct answer natin is Lovesick, no? Ato ang song number 9 is Lovesick by Blackpink, no? Sa K-pop sang 2020. Tama ka daan kay bagong kanta, no? Nag-uso ang mga Korean pop singers nga Blackpink, no? Ang actually yung Blackpink sumong araman Japon nagapagawa pa sila mga kanta, no? Okay, therefore si Lorena, dili ka na, may ara na siya nga 3 points. Ikaw sumong leading Lorena, no? Si champion si makahabol pa. Si Nini Malolampito pwede pa mahabol, din si Anro or si Lorna nga may 1 point pwede pa kamo makahabol. Okay? Kag natamo sa ato nga Facebook live si Daryl Niminyo. Okay, Mininyo. Okay, din nag-join masaton si Lawrence Tagulaw. Okay, included ka na sa aton nga raffle promo Lawrence Tagulaw, no? Di paki-convict din ang imong lugar sa di ka nga party sang kalibutan sa broadcast sa Iloilo or sa Mindanao, sa Luzon. Okay, then Tagulaw, okay? Then araman si Daryl Niminyo, okay? Pwede ko ma-send nyo yung mga address para mapang-shoutout natin kung di ka mga party sang Pilipinas samtang ka mo na nag-imos-imos ang inyong New Year karon. Okay, si Daryl. Okay, Niminyo. Okay, kakaroon sa aton nga raffle alas 8:30 kung may ngago naton. Dapat ara ka mo parang obligado ka mo makabati sa atong raffle. Kay siyempre hindi na mo obligasyon nga pangitaon ka mo karon, di ba? Dapat ara ka mo karon sa during our raffle para nga kamo mismo makakita nga ginaraffle ang aton nga Tambul. Nga. Pila ganito? Third prize is 100, second prize 200 kag first prize 300 pesos worth of GCash. Okay, ara pa kay si Jimmy Aguila. Sige nga gawin nga gawa kay ti karon Jimmy Aguila. Okay, Aguila. Kapang dagat. Okay, kapandagit. Anong ginadagit ya? Chicks or cats? O chicks siyempre. Dinaraman si Jaris Amargos. Si Jaris Amargos Sampang. Okay, but be sure karon nga dapat ara ka mo sa aton nga raffle. Ado dugay Margos Sampang. Okay, so muna sa aton sa mga interest sa atong raffle promo dugay na. Okay, makatuna ta sa atong song number 10 para nga may chance man na nag-ita sa atong name that's promo. Okay, song number 10 na to ni random sa atong computer. Kagbabala na to nga song number 10 diri din sa inyong mga dulunggan. So, paborito gini sa mga mga ano na sa 50 and up, mga 60, kinakanta niya sa mga video key, ang song number 10. Okay? Bala nato ang aton kung anong title sang song number 10, dili din na sa inyong mga dulunggan. Number 10.
Crossfire. Mangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, DJ Bern. Yes, DJ Vic. Okay, damo na nag-isugpo sa ilang mga ngalan, no? So, kung sa ito mag nag-comment sa ilang mga ngalan. Yes, ara si John Ray Cura, Okay. Then si... Angelo Balila, Okay, then si... Sising Peralta. Cecil Peralta. Michael Fernandez. Kag si John Chua to na. Jun Chua. John Chua doon na kung nabutan natin ngalan niya, si John Chua na. Then si Kurt Lawrence Arellano, no? Si Kurt Lawrence Arellano. Okay, pero ato nga name that yun is Dance for the One You Love. Amo na title, Lorena. Okay, Dance for the One You Love. So, sala na Lorena. So, basta may chance ka pa sa may madumduma ka pa da. So, butanda yung mga final answer. Okay, so far si Kurt Lawrence. Okay, dapat pa siya mabuta, no? Lawrence. Okay, then si Kurt Lawrence Arellano. Then si Sander Ferrer. Sander. Ano ka nga Sander? Nagapang Papino Ferrer. Okay, so wala sa may nakasabat sang atong name that yun promo. Nga song number, number 10 na. Okay, so aton nga song number 10, wala isang chance na, wala ka mo nakabalo. So, ang song number 10 naton from Engelbert Humperdinck sang 1967, no? Busingan mga 56 years ago na. Okay, so ang title, siyempre ang 10 Guitars, no? Yes. Pinakanta sa mga singalungan. So, wala may nakakuha sang correct answer. Pero so far, leading si Lorena, no, may 3 points. So, siya may chance magkuha sang aton nga 200 nga Gcash. Kagambal niya kuno kaina kung magdaog siya, i-donate naman ako sa aton nga duwa. Sa aton nga duwa sa mga DJ nga nagapungko. Okay, by the way, ko po niyo si DJ Bern kag si DJ Vic na sa return. By the way, basi ba kada weekend mga program kami garo basi tingnan na mga program kag mga maskwa sa mga sa aton mga suki, no? Kag mga suki man sang Busilak, no? Okay, ang Busilak ali open alin ala 7, alas 6. Saga, no? Gaserve ka mo kape. Yes, pwede Kape, kita tapos kape. uladlaw mga snacks, panyaga, then of course snacks hapon. Kag pwede maka early dinner, no. Kag sa uli basi may ma-open sila sang gamay-gamay nga shot sa hapon. No, pero shot lang mga professional nga nagiinom, hindi nga nagiinom lang isa pa lang bala ka botilya dumamawin. Dapat inom bala yang bisan bila ano bala kadamo. Pero wala yung nagkahubog, no?
Huwag ka kaubog, nagamaoy. Okay, Brian Aduna, kag si Sander Ferrer. Ang mga nato na tama. Okay? Katuto sa song number 11 naton. Okay, ito sa ito is 8:28. O, mixing kami gamay lang kita, no? Para sa after sang song number 15, no, ma-rapo kita dayon, no? Okay, ano na song number 11 naton? Nabodan ako sa effects, i-play ko na lang ko direkta. Okay, ano na ito song number 11. Pamati na kag ready sa inyong mga answer. Okay, muna sa ato nga song Did You Burn 11, no? Yes, they did. Okay, so nag-answer si Champion C sa may Taiwan. Okay, so ang song number 11 nato is from Celine Dion. Okay, kompleto pati singer. Laban-laban team song ni Champion C sang iyang palangga mo, no? Basta pili ni siya ma-team song Because You Love Me. Kay siyempre basta palangga ka sang isa ka tao. Kay mo tanan kay isa lang reason because you love me. Okay. Okay, song number 11 natin is Because You Love Me from Celine Dion. Okay, therefore, si Champion C may 3 points. Si Lordel may 3 points man. Okay, habol-habol ka mga dua. Sadya ni kay puro abroad na ato yung mga leading. Laban-laban. Kita mo ni Japo mainom siya. Pati joke. Depende sa inyo kung kasi nyo yata ang mga premium yung 200 ng Gcash na. Okay, so may apat ka song. No? Tie-breaking ni Lordel kag ni Champion C. Okay, akato na kita sa song number 11. 12 na, 12. Okay, ang ginasaot may isang mga edad mga 50 plus subong. Ginasaot sa 1981 nga song, no? Pamatian nato ang song number 11. Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, our song number 12. Okay, beri din na sa inyong mga dulungan. Kag just type the exact title of the song.
Us Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, did you burn our song number 12? Okay. Yes, may nagdaog na. Okay, may quick answer. Si Lisa Dromal, ambal niya designer music. Okay, tama si Lisa Dromal. Pero however, si Lisa Dromal may aral agad nga 1 point, no? Lisa Dromal. No? Kag ba advance happy birthday sa imo, no? Birthday niya ko no buwas. So, ambal ka lang kung base sobra da imong handa. So, lagawan na mo da boss, no? Okay, joke lang. Pero base sobra, no? Okay, may 1 point na si Lisa Dromal. Okay, so ang atong standing tayo si Petit Champion kag si Lorna. Okay, so makatunod ta sa atong song number 13. Popular song man, mga hit back classic na. Okay, para dasa kita kay gapadalom ng gabi. No, aton nga New Year countdown, may 3 hours na lang kag 23 minutes na kita nga nabilin nga pagulatulat para nga sugrawon aton nga bag-ong tuig. Okay, so katunod sa atong song number 13, okay? Okay, si Chilsa Delgado nag-join sa atong parapol, no? Chilsa Delgado. Juan Brian. Us Mix Club. Radio FM. Your number one choice. Okay, did you burn our song number 13? Yes, may... Okay, dawala kami nag-sabat. Hindi na ito mga running score sa ito kayo na. Okay, si Bitya Dunlao or si Lilibet Dunlao nagamit sa aton nga Facebook Live. Basta gusto mo mag-join sa aton nga raffle promo nga magdaog ka sang GCash nga 200 100 kag 200 kag 300 nga courtesy sang Busilak, no? Okay, so just butan na yung mga ngalan doon sa aton nga comment section. Okay, nagpa-enroll sa mong si Mark Lopez, no? Din ang yung mga location sa mong Mark. Okay, then si Chilsa, okay na kayo na. Si Mark Lopez na. Okay, Mark Lopez na kita. Lopez. Then still nag-monitor sa ato si Arlene Dipita Dipra sa may Hong Kong, no? Okay, then of course ang sa ambal ni Lisa Dromal is Island in the Stream. Okay, check natin kung sakto ang imo sabat. No, songs by Kenny Loger and Dolly Parton sang 1983
Siyempre, Islands in the Street. O, kulang ka lang isa ka S lang, guro. So, okay ka. So, meron kang 2 points na Maria Lisa Dromal. So, may chance ka pa mag-daog kay may duwa pa kita kanta nga i-play. Butsingon, kung mapaktan mo ang mga kanta nga i-play, madaog ka sang 200 nga Gcash. Okay? So, yung nga gawin, oras na to is 8:40 na in the evening. Kag siyempre, may aral na kita nga pilagani ka oras sa Digivern. Yes, may 3 hours pa kita, kag 19 minutes bago mag-New Year. Okay, so advance Happy New Year sa tanan. Sa mga wala pa doon nakapalupok, tingban nyo karon sa gabi na. Hindi ka mapalupok temprano, pa kay kanugod mo na. Dulungan kita palupok karon. Kaya gusto mo mga sa palupok, kita da karon sa may Tabukan, no? Lapit sa Tabukan Subdivision. Ara dira ilang ang baligyan, no? Kita da karon, no? Okay, kato na sa ato nga song number 14 para dasi kita kay palapit ang gidang ang Pasko, no? Dapat ara kita sa ato nga panimalayng before sa Pasko. Ako ganing ka plano na mapuli, pero galing kay ti nag-duty pa, no? So dugay-dugay na mapuli. Okay, so aton nga song number 14 na. Okay, pamatayan nato nga song number 14. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Juan Brian. Okay, so lang iba ko mga singer na nagkakanta. Okay, from Champion C, Manila Girl, no? Siya nakauna. So, busingon si Champion C, may alam na nga 5 points. So, daw sige ang madaog guro. Pero sige lang, kay, kung magdaog pa ka si Lisa, daw bitin na siya guro, no? Okay, si Abdul Hasan Misa, nagpamati from Sambuanga, no? Included ka na sa among raffle promo. Pero sige lang, ma-play kita sa atong last song. Tayo natungon kaya ni Champion si aton nga last song sa atong Name That Tune promo. Okay, so last na itong i-play. Then after sini, marapol na kita sa aton nga winner sa aton nga Gcash. Okay, ari ato nga song number 15. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice.
program is brought to you by ANR Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Okay. Yes. Oras na ton is 8:46 in the evening. Kagkaupo niyo siyempre si DJ Bern. Kag si DJ Vic, the nurse of the third. Okay, sa ato nga dance party mixes sa mga New Year edition. Kag may ara nagilang kitang 3 hours and 13 minutes. okay, before sang bagong tuig na. Okay, sa ato nga song number 15, ang una gid nakasabat ngayon Chakto, of course si Champion C. Okay, so butingon siya ang dawag sa aton nga name that promo. So ang title niya is Nothing Gonna Stop Us Now. Okay, si Bit lilibit dun loud, sakto man ang sabat niya, pero nauli ka lilibit, no? Okay, sinalang na guro nga alam mo lilibit sa dalong para may ngagaw natin butang. Ang baling Lisa Dromal, Nothing's Gonna Stop Us Now. Okay, ang winner nato sa name that promo is si Champion C, no? Doon sa may Taiwan. Meron sa DJ Burn nga pila ka points. Yes, may ara si Chambin C sang 6 points. Okay, din si Lorena is 3 points. 3 points. Si Lisa is 2 points. Kag ang tag 1 point si Nini Malo. Wala mo si Nini Malo ay nagtutok sa atin may ubra sa subong, no? Then si Lorna is 1 point. So ang winner na to is si Champion C. Okay, send lang imo sa GCash mo para Champion C sa akon karon, no? I-send mo sa akon, i-PM mo sa akon ang imong GCash para nga maludan karon. Okay, may nabili pa tayong may mabutang. Okay, si Ma'am Precious Derequito, ang gwapa nga owner sang ENR Odaki Snack House, no? DJ Vic, Happy New Year. So, say mo si Ma'am Precious Derequito, no? Medyo na uli ka. Tani ka, enjoy ka sa amon nga pahampang subong, no? Sige lang kay basi dason ikaw naman guro aton nga sponsor. Okay lang sa imong nga sponsor, ikaw na? Or pwede man kita ma-live sa imong pisto? Okay, no? So, depende sa rin naton. Pero base ang busila kaya kada semana or sa ila kami to ma-plastar, ma-program to kada weekend na para ma-premiuhan sa mga parapol nato, no? Okay, from Lorna, ano ba niya? hindi na daw sir pang tikwi mo daw hambali ati champion. Tod bala. Amo ni masadya ni kato kay aton pa premium apa contest ato kita mo madawag. Okay, ang next nato ma-join sa atong raffle si Diana. Way magdoble si Diana Lorite. Lorite Ramos. Na lang check nato na. Diana Lorite Ramos. Okay? Okay, sigurado ka Champion Sing ipantikwi namon ni DJ Bern. Wala kami problema, wala kami tagaan niya. Wala gid problema. Kaya sige lang kay kun hindi mo gyud mapagbatunon, no? Kasi balan ko nga lumabudlay sa imo di palabot ang GCash sa Taiwan. Pero iparapol naton nato i-premium da sa adlaw. Adasan naman nga time, Kasi buwas naman depende. Okay, so kakada guro Champion C, confirm ko na yung mga final decision. Thank you so much good Lorna Malinab. Ano gid man nga apelyido mo? Banilam? Sige baliskad mo imong apelido ba? Balinab, no? Na-enjoy gig ako, Sir DJ Beng. Okay, sige. So, confirm ko na kung tag mo na sa amon or ipaprime mo taliwat, no? Okay, sa ito nga 7,000 ka viewers, no? Thank you so much sa pagtama. Okay, ready na kita sa atong parapol. Okay, basta naman ni DJ Bern ang nag-intra sa atong parapol subong
Okay, since gali wala sang sound. Wala ko mabutang sang sound. Okay, sorry gid oh. Okay, pero nakita niyo man sa kaina sa aton nga kwan, ang aton nga monitor no. Ang nag-first si Christina Adobe is nag-third gali. So ang nag-third si Christina Adobe is 100 pesos nga GCash. 46 ang Busilak. Kag siyempre ang second place si Dario Niminyo. Niminyo ni siya 200 GCash no. So gid wala ko gali mabutang sa sound ang amon nga rolita no. Kay sa sobrang kasako no. Okay, kato na kita sa aton nga grand prize winner no. Ang bal ni Minard Donalo. Yan meron na. Okay, na may sound na. Okay, so ang bal ni Championship, Happy New Year everyone. Sige si Manda mo Championship, ingat sa may Taiwan. Si Ma'am Elma Estrella Braga Villa. So wala ka na dyan. So bagat no need of GCash na no. Happy New Year DigiBic and DigiBurn. Okay, so kato na kita sa aton nga 300 pesos nga load from Busilak. Okay, pati sa atong rolita. Okay, ari na kita sa first prize winner. Okay, nagalibot-libot atong rolita. Nagalibot-libot. Okay, ang nagdaog. Okay, si Abdul Hasan Misa. Wala mo kami mangalan yun daw. Sigurado kilala ka mo namon? Mga kilala mo niya. May pamilya ka sila? Or basta nagtalang na sa aton ng mga live? Si Adbol. Okay, Adbol Hasan Misa. Okay? Si Abdul Hasan Misa nagdaog sang 300 nga GCash from Busilak. Okay? Congratulations. Congrats sa nagdaog na. Once again, si Christina Adobe. Then si Dario Niminyo. Then si Abdul Hassan Mesa. Congratulations. Okay, so ang imonyo, so ang nagdaog, paano makuha ang premyo? I-PM nyo ako, no, Christina, Daryl, Abdul. Ako ni account ang naka-live subong, no? Ako ni account ang naka-live subong. So ang imonyo, i-PM nyo ako subong, no? I-PM nyo ako nga GCash. I-PM nyo ang GCash na sakon para maludan ka mo ni DigiBurn sang Busilak, no? Paano makuha ang premyo ko, boss? Kung gano'n lang gagawin mo, just PM me your GCash number. Pwede rin i-kuha mo dyan sa ilalim ng ating ng comment section. Pero siguro marami ang magkuha sa iyo, mag-chat, no? Magkaroon ng problema ang pag-iisip mo, lalong-lalo na kapag maraming magaganda ang mag-chat sa iyo, no? So, i-PM mo lang siguro sa akin, no? Okay, so thank you so much once again sa nag-join sa amon nga New Year countdown sang DMC ni 3JFM. So salamat po, Happy New Year si Mandara sa imo. So sa ibang dara no nga nagdaog. Okay, so thank you so much kids. Acknowledge nato na nag-donate sa ilang mga reaction. Okay, sa nag-donate sa amon nga live na reaction si Ma'am Precious Derequito. Si Ma'am Precious Derequito, si Ma'am Lisa Adrumal. Okay, si Jimmy Dibol sa may barangay Talo sa Limangas. Si Parin Noipi de Pesta. Si May Dolorito sa may Bakay Housing. Kag si Nubabilia. Si Pretty Champion sa may Hong Kong. At Taiwan. To James Romo Pirales. De si Herman Di Pamaylo. Si Jonel Diaz. De si Christina Adobe. Si Betya Donlao. Okay, naka-monitor man ang Busilak TV. Laban naman ato replay sa Busilak TV. Si Susain Peralta. De si Abriwel Sipada. Si Mardy Magbanwa. Lawrence Tagulaw. Si Daryl Niminyo. Si Daryl gali amo ning aton nga isa ka winner aton nga second prize. Second prize no. So PM karon sa amon para nga makuha nato namon ay mga GCash number. Then of course si Jorlan Tumapon. Si Rochelle Ann Junyo. Si Rachel Dipra. Si Ria Dims. Ria Dims. So si Robian Di Madara. Si Junbert Bayawa Ashuma. Okay, si Sir Rogix Titablan sa may Barangay Talo sa Nabangas. Si Morina Dumol Barolos. Okay, si Lorna Malinab. Si Helen Santos. Si Janice Diases. Kag si Lorna Delicana. Okay, si Jenabel Donoso. Si Blaster Ga. Arlene Dipita Dipra. Gilbert Subibi. Si Jumin Arcelon. Kag si Rejoy Donisa. Okay, amo na sa nag-share sang ila sa reaction sa amon nga Facebook Live. Okay, sa page po ba? Sa akon nga account na sa Vic Donoso III.
No, so kung naka-live subong dra kasang PM no. Sa ako niya account ni Vic no sa Twitter, pwede man sa dito sa DMC Net Radio sa Dumangas Mix Club. Pero para sigurado, sa ako na lang account Pero kung daw problema, ako ko na chat sa imo no. Okay? Sige, thank you so much, Ged. So, time na na mapaalam naman ni DJ Bern. Kahit siyempre may mapuli pa kami. Ang problema kay kakalayo-layo sa pulian ko. Okay, salamat, Ged. Salamat, Ged, sa Busilak sa papremyo sa buong New Year, no? Happy New Year sa tanan. Okay, Happy New Year sa tanan. Kanto ka mo sa Busilak, kanto ka mo dito. Open sila. Bukas open ka mo. Close kita sa New Year. January 2 ma-open. Sige. Dance Mix Radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Okay, so once again, thank you so much guys sa nag-intra. Kag of course, kay Pretty Championship sa may Taiwan. Thank you so much man. Sa kay Nini Malo Lampito, kay Lorina Dilicana, kag kay Anrol, kay Lorna, kag kay Lisa Dromal. Basi mga dasan na mga sinima na maka-live naman kami. Okay, DJ Bern, basi may mga pahabang na shout out. Happy New Year sa tanan na. Okay, so once again, so happy New Year sa tanan from the Mangas Mix Club, kag of course from Busilak, no. Kasi mabati na dasan nga mga live si DJ Bern, no. Kag paki-like man sa amon nga page nga DMC Net Radio FM, no. So i-kuan ko lang i-post sa anytime para makita naton. Kag of course ako nga YouTube channel nga DJ Vic no sa Twitter, no. Paki-join na or yes, pwede ka mo ka-join, pwede maka-subscribe, kag paki-like sa mga videos, kag pwede maka-views, kag impossible do not skip the ads na impossible. Okay, basta thank you so much, Gail. Kaya ni si DJ Vic na sa return. Kag si DJ Bern. Okay, happy New Year sa tanan in advance. May alang gila kita nga 2 hours and 57 minutes. Okay, so once again, so happy New Year. Kag-enjoy sa aton nga pagsaulog sa aton nga New Year. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice.